matavuvale. Rua, tolu. Noqu matavuvale. Vinaka na lagasere, Rogo. Ia, dua mada na digidigi cake qo. Dua mada na digidigi. Kai, dua mada na nomuni digidigi na papa. 21. Sa tu mai ya. Kerea mada dua na digidigi ni naita titili. Number 17. Laga mai vavinaka qo kena iotioti ni sere. Come breathe in me. I will rise on eagle's wing. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me. I will rise on eagle's wings. Vinaka vakalevu na lagalaga sere. Sa bula vinaka na lewe ni lotu ena Cabramatta Fijian Church. Ni bula vinaka, ena sa da yaco mai oqo na ikava ni bogi ni noda soqoni. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ni sa yaco tiko na lomana. Ka da vakavinavinaka tale ga ni da lewe levu eda tiko rawa ena yakavi nikua. Au taura na gauna oqo meu kidavaki kemuni na lewe ni lotu. Vakauasivi ke tiko e dua na vulagi e se qai matai ni nona bogi ena bogi edai. Au taura na gauna oqo meu sa kidavaki kemuni ena nona vinaka kei na loloma ni Kalou, ena nona veivakarautaki na nomuni bula me rawa ni oni yaco mai na soqoni oqo ena yakavi edaidai. Au kidavaki kemuni tale ga oni vakarorogo tiko mai ena monalivaliva se na Facebook se na volamata. Ni tiko mai vale oni vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni rawa ni vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai. Au kidavaki kemuni tiko yani ena vinaka kei na loloma ni Kalou me noda vata tiko ena yakavi edaidai. Kila e dua na vakasama au via vota vei keda ena yakavi nikua ena noqu veikidavaki tiko vei keda ena mataka ni ena yakavi nikua. Na vakasama oqo e dua na vakasama totoka. O kemuni sa kila tiko na vakasama oqo. E rua tiko na kena iwasewase. Vakasama oqo ni na kunea ena Jeremaia na wase e 17. Ka tiko na tikina, ka tiko vaqo na tikina e 7. Sa kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova ka nuitaki koya ga. E dua na vakasama au vinakata meu wasea vei keda na lewe ni soqoni ena mataka nikua. Levu vei keda e nanuma tiko na kalougata oqo ena qai lai yaco i lomalagi sa na qai lai taukena, e sega. Na kalougata ni nomu vakararavi vei Jiova e tekivutaka vei iko na Kalou ena vuravura oqo. Baleta e solia o koya e dua na kena ivakamacala lekaleka, au na wilika vei kemuni. Rogoca na ka e kaya na tikina e 8. Ni sa tukuna oti o koya na tikina e 7, oqo na ka e kaya na tikina e 7. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova ka sa nuitaki koya ga. Sa qai tukuna o koya na tikina e 8. Ni na vaka na kau. Ni na vaka e dua na vunikau. Kena ibalebale, na veivakalougatataki vei ira na tamata era vakararavi vei Jiova, o na sega ni lai rawata i lomalagi, you feel it here. O na taukena sara tiko ga i ke. Rogoca na ka e kaya o koya. Ni na vaka na kau sa tei ena bati ni wai, ia sa teteva na wakana ki na bati ni uciwai, ena sega ni kila ni sa yaco mai na katakata, a drauna tale ga ena drokadroka tu, ia ena yabaki ni dausiga ena sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu na nona vuavuai. Ni raica rawa na ka e kaya tiko i ke o Jeremaia? Nomu kalougata, o na qai sega ni lai yacova sara i kea. O na kalougata rawa i ke. Ia na excess beka se na vuabale ni veivakalougatataki na nomu sa lai tiko vata kei koya ena teveli e vakarautaka o koya me da na kana vata kina. Au vinakata meu solia na iyaloyalo oqo ena yakavi nikua. Baleta kevaka e so e veimurimuri ga mai, au via kaya vei iko, sega, na Kalou e kauti iko mai. De kila o koya iko kalougata. Baleta au na wilika na ikarua ni vakasama. Rogoca na ka e kaya na ikarua ni vakasama. Au na wilika na tikina e 8, tikina e 5. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata. Rogoca na wekaqu, kevaka e dua na tamata e a kaya vei iko, kua ni lako na soqoni qo, daru lako i ke. O qai muri koya, rogoca na ka e kaya na iVola Tabu qo, au sega ni tukuna o tamai Joji qo, e tukuna tiko qo na iVola Tabu. Tukuna tiko na Kalou, koya buli iko, buli au. Kaya o koya, ena ca, e kaya vaka oqo o Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. Rogoca, rogoca. Ni na vaka na luve ni yali ni veikau ko koya, ena sega tale ga ni kunea na vinaka ni sa yaco mai, ena tikotiko ga ena vanua dravuisiga mai veikau, ena vanua masima ka sega ni tawa. Au via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni tiko rawa edaidai ena yakavi ni daidai. Vei kemuni ni vakarorogo tiko mai na Facebook se na YouTube se na monalivaliva eratou semasema tiko ena cauravou ena yakavi ni daidai. Au vakavinavinaka vei kemuni, au kidavaki kemuni ena vinaka kei na loloma ni Kalou. Ni kalougata. Tukuna vei au dua na turaga, ni kalougata saka tiko ena nomuni sa digitaka mo ni vakarorogo ena yakavi ni daidai ena vuku ni vosa bula ni Kalou, vosa mana, vosa dina. Ena rawa ni veivuke na Yalo Tabu vei iko vata kei au, me daru veisau mai, daru qarava na Kalou me vakarautaki nodaru bula kei na nona matanitu. Ya na vosa ni veikidavaki lekaleka, caca vukavuka. Au wasea tiko yani vei kemuni na noda, o ni vakarorogo tiko mai, vakarorogo tiko mai na monalivaliva. Au vinakata tale ga meu kidavaka na talai ni Kalou keitou sa masu oti mai muri. Au kidavaki koya na italatala ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na ituvatuva ni Kalou ena nona bula. Sa yaco mai qo na ikava ni bogi se ikatolu ni bogi. Sega ni dua na leqa e yaco tiko. Sega ni dro ga na domona. Sa da vakavinavinakataka na Kalou ena nona inaki kei na nona loloma. Au kidavaki koya tiko kina ena yakavi edaidai. Sa noqu masu tiko ni na vakalougatataka na itukutuku oqo na Kalou me noda vata, me rawa ni mana kina na veivakalougatataki sa yalatikotaka tiko o koya ena wase ni vola au sa wilika qo vei keda. Me da suka i ke, o suka tale ka toka, o rawa ni o digitaka tale na siga ni mataka mo mai dabe e ke mo rogoca tale na nona vosa. Ena vosa ni veikidavaki lekaleka, caca vukavuka, au cau rawa kina vei kemuni ena yakavi edai. Sa vaka ya na kena levu, au sa na kerei kemudou na cauravou me mai dua na nomudou sere. 2,000 years have come and gone, and still we are waiting and listening for the call. But my faith has not wavered. I still believe it's true that Jesus is returning to redeem his chosen few. He who was and is to come, Jesus our Savior, God's only Son. He will come in great glory to take us all home. He who was and is and is to come. There are still those who do not believe. They trust in only what their eyes can see. But I know one day My faith will become sight when I see Jesus coming from his throne on high. He who was and is to come, Jesus our Savior, God's only Son. He will come in great glory to take us all home. He who was and is and is to come. What a glorious celebration when we see him as he is. We'll shout hallelujah, Christ Jesus is King. He who was and is to come, Jesus our Savior, God's only Son. He will come in great glory to take us all home. He who was and is and is to come. He will come in great glory to take us all home. He who was and is and is to come. Vinaka vakalevu na sere totoka ya. Se voqa tiko ga vei keda ena noda idabedabe ga, sureti keda me luluqa sobu na uluda. Au na tekiduru yani ke me da cabori na imatai ni noda masu ena yakavi nikua. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, keimami duavata na qaqa ni sere e laga tiko ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni, keimami sa waraka tu Turaga na gauna o ni na lesu vakarua mai kina na veio ni lomalagi. Vinaka vakalevu na gauna talei vinaka oya. Vakauasivi Turaga ena bogi vinaka nikua, ena kena rogoci tale na domomuni mai vua na nomuni tamata. Dua na gauna vinaka oqo ni rawa ni keimami raica tale kina Turaga na neimami bula ni veiwekani vata kei kemuni. Na neimami vakavakarau ena gauna o ni na lesu vakarua mai kina ena veio ni lomalagi. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na soqoni oqo ena bogi vinaka nikua, keimami cabora na nona bula na nomuni tamata, kerea na nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki, me na veivakaukauwataki, me na veivakadeitaki mo ni na vosa ena bogi nikua me rawa ni keimami vuli kina na nomuni tamata, ka vakauasivi Turaga, vakarautaki tiko neimami bula ni bera vakalailai tiko na nomuni lesu mai ena veio ni lomalagi. Vinaka vakalevu tale ga na nodra bula o ira na nomuni tamata era sa tiko ena bogi nikua ena nomuni vale. Sa masulaka tale ga na nodra bula ena bogi nikua. Dua beka e lako tiko mai ena bogi nikua, ena tiko beka na lomatarotaro, ena tiko beka na lomaleqa. Sa kerea Turaga na nomuni vosa kei na nomuni Yalo Tabu me na veisotavi. Sa na suka i ke, sa na suka tiko Turaga na nomuni veisotavi na neimami Kalou. Masulaka tale ga na nodra bula era na sema tiko mai ena veivanua era sema tiko mai kina ena biau livaliva. Sa masulaka na nodra bula ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi tiko ena yakavi vinaka nikua. Keimami cabora neimami bula vei kemuni, vakarautaka na lomai keimami, ni vosa mai neimami Kalou, keimami sa na vakarorogo ena bogi vinaka nikua. Vakalesui tale vei kemuni Turaga na lagilagi, na rokovi, na dokai me nomuni tiko ga Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka tale na wekaqu lomani ena nodatou isoqosoqo lotu e Cabramatta Fijian ena bogi edaidai. Au kila ni da vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou se vakaevei. Dua na siga nikua rawa ni da veiqaravi tale kina ena duidui itavi e kacivi keda kina na Kalou, ena duidui solisoli kei na taledi, me rawa ni da vakadewataka tiko na lomana ena veivanua eda veiqaravi tiko kina, ni rawa ni vakasokumuni keda tale na liga loloma oya, me da rawa ni kune tale kina ena nona vale ena yakavi edaidai ka levu tiko na vakavinavinaka vei lomalagi. Au vakavinavinakataka tiko na vosa ni veikidavaki, na vakalevu turaga tau, kei na sere totoka, vinaka brother Sami vata kei talatala soqosoqo lotu liu ena masu da sa mai cabori vata taucoko tiko kina ena yakavi edaidai ni bera ni da tekivu me da rogoca na itukutuku e gadreva lomalagi me conaka tale kina lomada. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu na noda rawa ni yaco tale tiko mai ena bogi edaidai. Au kila ni tiko na vuravura eda bula tiko kina, e soli tiko vei keda na galala ni digidigi ena veika e rawa ni da digitaka, ia ni rawa ni da vakaio me da gole mai ke ena yakavi edaidai, me da mai tomana tale na noda vinakata me da vakatawani ena saqa lala ni lomada mai na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemuni na wekaqu, na koiciqu ena yakavi edaidai. Au vinaka tale tiko ga vei ira era sema tale tiko mai ena live stream ena ivolamata ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni rawa ni vakatara mo ni duavata tale tiko kei keimami na wekamuni ena veivanua duidui o ni vakarogo tiko mai kina, mai na nomuni veivale, vei ira era vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura, mai Viti, ena veiyanuyanu, ena veikoro lelevu ni cakacaka, se na veikoro ena veidelana, se na veivanua tale eso, ke tiko eke me vakavinavinakataki kemuni na nomuni rawa ni sema vata tiko mai kei keimami ena vatavata oqo ni soqoni ni veivakabulabulataki e cici tiko ena loma ni soqosoqo lotu e Cabramatta. Ni bera ni da na tekivu ena bogi edaidai, au kila ni daumaka ka ka bibi me da kerea tale na veivuke ni Yalo Tabu me liutaki keda tale ena bogi nikua. Da masu mada. Neimami Kalou, na Tamai keimami yalosavasava, na neimami drodro, na neimami uluvatu, na neimami nuinui, na neimami vu ni qaqa. Vinaka vakalevu na nomuni lomani keimami vakavuvale, vakatamata yadudua. E rawa ni keimami veitosoyaki ena dua na siga ni kena qaravi na itavi. E keimami rawa ni kau vakavinaka tale mai ena yakavi edaidai me keimami mai duavata tale ena nomuni vale, me keimami mai rogoca ka vulica tale na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka saka tiko vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na kalougata kei na galala oqo o ni solia vei keimami. Keimami gadrevi kemuni tale, kevaka e dua na ka e gadrevi vakalevu ni keimami mai veiwasei ena yakavi edaidai se na bogi oqo, keimami gadrevi kemuni taudua ga na Kalou na Yalo Tabu. Turaga, ni mai kena Kalou na soqoni oqo, na duidui saqa lala e kau tiko mai ena bogi edaidai, keimami sa nuitaka ni na talai na nomuni vosa me kunea na nona ivakavakacegu. Keimami sa na lesu edaidai, keimami sa na vakila, keimami sa na lesu ena qaqa baleta ni kemuni sa vosa vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa rogoca neimami masu. Vinaka saka tale ga vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa vosota neimami bula druka, Jisu na iVakabula. Emeni. Lako tiko ena iserau ni Kalou. Noda ulutaga ena vo ni vica na siga nikua, ni bera ni da na gole yani ena vo tale ni rua tale na bogi sa vo tiko, eda na yavutaki tiko ena ulutaga oqo, eda tekivuna tiko vakalekaleka ena bogi. Vakanananu levu, sa sega ni ko i au sa bula tiko. Na Karisito ga sa bula ena cava? Ena lomaqu. Not I, but Christ. Ni sa yaco me basika o Karisito ena noda bula, sa sega ni laurai o yau. Sa na laurai o Karisito. Ena itovo, ena vosa, ena vanua au lako kina, ena veika kece ga, e sa na vunilagi ni lakolako ena veisiga ni mataka o Karisito. Ni da tovolea me da dikeva lesu tale na noda itukutuku, me da raici Leotisea. Da dikeva lesu wale ga vakalekaleka na ikau ni tukutuku eda raica tiko mai ena bogi. Na veika eda sa vulica se vulici ena itukutuku oqo, kau gadreva me rawa ni nodatou vata tiko. Sa i koya na iotioti ni soqosoqo lotu o Leotisea, tiko ena Vakatakila na wase e 3, ka me da na tini tiko kina ena vo ni tolu na siga nikua vata kei na rua na siga se na rua na bogi ni mataka. Na noda sa mai vulica oti na idola kei Leotisea. Na itukutuku ki Leotisea, ko basika tiko ena tikina e 14 ni Vakatakila na wase e 3. Na katolu ni vakanananu, na kena dikevi o Leotisea, e basika tiko ena Vakatakila na wase e 3, tikina e 15 kei 16. Vata kei na vakanananu bibi, koya eda na tovolea meda na raica edaidai, sa i koya na veika e tukuni tiko na itovo ni bula e basika tu i Leotisea ena gauna sa oti. Au gadreva wale ga meu na wilika e dua na itukutuku e tiko oqo mai na imatai ni Testimonies, tabu ni drau ni pepa e 186. E tukuna vaka oqo: I was shown that the testimony to the Laodiceans applies to God's people at the present time. And the reason it has not accomplished a greater work is because of the hardness of their hearts. Rogoca oqo, au vakadewataka vaka oqo. E vakaraitaki vei au ni tukutuku ki Leotisea e donumaki ira na lewe ni lotu ena iotioti ni gauna qoka. Ia e sega ni vakayacori tiko na veisau baleta na lomaqa kei na vatu ni lomadra. Rogoca? Ni da tovolea meda vakacakulea na itukutuku bibi oqo e kaya tiko na imatai ni Testimonies, na vakasama levu, na ka e vakaraitaki vua na nona tamata me vola me baleta na itukutuku me vakadewataki vei ira mai Leotisea. Ka itukutuku kei Leotisea e a mana ena dua na gauna sa oti vei ira era a bula donuya. E mana vakalevu sara vei iko vata kei au, edaru sa bula tiko ena otioti ni gauna oqo. Kaya tiko na itukutuku oqo, ni na itukutuku oqo e vakau tiko vei ira na lewe ni lotu ena otioti ni gauna oqo. Ia e sega ni vakayacori tiko na veisau. Baleta na cava? Baleta na bula vaka-Leotisea, ni da tovolea meda raica lesu me vaka da raica tiko vakalekaleka ena bogi, sa i koya na tamata na bula e bula tu kina na bula ni vakadonui koya vakataki koya. The sin of ignorance. Noqu sa nanuma niu sa dua tu na ka. Ena vakanananu bibi e volai tiko vaka oqo ena itukutuku oqo, e baleti ira tiko na lewe ni lotu ena gauna oqo se na gauna qoka, ia e sega ni vakayacori tiko na veisau baleta na lomaqa kei na vatu ni lomadra. Ni da tovolea meda raica na vakanananu bibi, na nodratou toka na koro oqo, ena vanua eratou tiko kina, ena nodratou veimuri tiko na koro taucoko oqo. Na tiko sara yani i ra na koro o Leotisea. Kemuni na wekaqu lomani, au vinakata me rawa ni raica na nodratou tuva toka na isoqosoqo lotu e vitu mai Asia Minor. Mai vei Leotisea, me lai yaco vei, lako vei Efeso, Filitelefia, Simurina, Sariti, Cataira, Perikamo e toka sara toka mai cake. Ya na vanua eratou davo toka vaka na koro oqo. Au a kaya tiko vei kemuni, ena neitou wavoki me keitou lai sikova na vitu na koro oqo mai Asia Minor, keitou tekivu vei Leotisea. Keitou qai cawiri cake, me keitou qai mai tini tale vei Efeso. E sega ni vakaveitalia na itukutuku e vakau vei iratou na duidui soqosoqo lotu oqo, ka ratou vakamatanataka na bula ni lotu ena veitabagauna sa oti. Da raica mada na idola ni veivakasalataki koya soli vei Leotisea, koya tou raica tiko vakalekaleka ena bogi. Au gadreva wale ga me vakalesuya lesu tale vei kedatou ni bera ni tou sudra yani ena vakanananu ni nodatou tukutuku ena bogi daidai. It was the richest of the seven cities. In 60 AD, the city was destroyed and they refused aid from others. Koro vutuniyau o Leotisea. Ya na vuna sega ni gadreva na veivuke, ena gauna sa gadreva kina o Roma me solia na nona veivuke. Qai kaya o koya, o, sega, set na ka taucoko. Sega ni dua na ka au rawa ni vukei kina. Karua ni ka, ena center of finance, they were the center of banking and finance in their day, makete ni baqe. Ena ka e tu vei ira na ilavo era boletaka tu, e sinai vakavinaka tu vei ira, sa yaco me sa nodra kalou tu, sa yaco me ka levu tu vei ira, ka sa sega ni ka bibi o koya na source o koya e solia mai. Qo na vuna na bula vei Leotisea, sa bobo na mata ena veika e dodonu me mai solia vua na Kalou, sa sega ni solia vakadodonu na nona ikatini, sa sega ni solia tale ga vakadodonu na nona isolisoli, na veika taucoko sa nanumi koya ga vakataki koya. Baleta na cava? Na bula mai Leotisea na bula ni sautu ena veika vakailavo. Cava tale? A center of fashion renowned for their soft black wool coats. E dua na ka e kunei tiko mai Efeso, mai Leotisea, na baleta ni o koya e dua na vanua ni uku kilai tani ena vuravura ena gauna sa oti vei iratou na vitu na isoqosoqo lotu se na koro mai Asia Minor. Era kilai tani kina na tamata era dau vinakata ni yaco mai na ka vou, era cici ki Leotisea me ra lai kauta mai kina na ka vou, koya na latest e se qai basika mai. E kilai tani kina e dua na mataqali vutikani sipi loaloa ka caka taudua ga mai Leotisea. Ka na kena iotioti, center of medicine. There was a large medical school which created a tablet that was sold over the Roman Empire. Oya na vuna e marautaka tu kina o Roma me dau volia na wainimate se na vuanikau oqo e kau vakadodonu mai Leotisea me soli vei Roma. Koronivuli kei na valenibula levu e tiko mai Leotisea. Oya na vuna ni da raica na bula mai Leotisea, e rawa ni da kaya, sega na leqa. Baleta na cava? Ka taucoko sa tu kina. Sega ni dua na ka e rawa ni vakamelei kina. E na vuna sa dau dredre kina me ciqoma na tamata vakarawarawa ni dau kaci na Kalou me vakaio vua ena veiyasa ni bula kece ga. E dredre, e druma na yalo ni tamata. Cava tale? Ni da toso ena tikina e 14 ni Vakatakila na wase e 3. Veivakasalataki tiko o Jisu Karisito ka vakatokai tiko na Ameni se na Emeni, dau tukutuku dodonu ka dina. Na ivakasala e solia tiko vei Efeso sa rui tukutuku bibi. Jisu Karisito e veivakasalataki tiko ki vei ira na agilosi na dauniveiqaravi ena isoqosoqo lotu e vitu. Basika tiko na vakanananu bibi oqo. Ka sa mai kunei ni vosa na agilosi e dusimaka tiko e le dua na ivakasala e soli tiko ki vei ira na veiliutaki ena isoqosoqo lotu. Vaka tale ga kina vei ira na cava? Ni na ivakasala vei Leotisea e sega ni baleti ira ga na veiliutaki, e nodra taucoko na lewe ni lotu. Tabu saka yani. Oya na vuna, kemuni na wekaqu lomani, ena bogi edaidai, ena nodatou tovolea me tou raica na itukutuku bibi e gadreva lomalagi me vakananumi kedatou tale kina ena nodatou vuvale se na nodatou isoqosoqo lotu. Ena tikina e 15 kei 16 ni Vakatakila 3, oqo na ka e kaya: Au sa kila na nomu cakacaka. O sa sega ni cava? Sa sega ni batabata se katakata. Qai kaya tiko mai lomalagi, kaya tiko vei Joni me volavola. Au a sega ni biuta tiko na neitou a sudra ki Patimo, baleta oqo na vanua e a vola kina o Joni na ivola ni Vakatakila. Me rawa ni vakadeitaka vei keda na dina ni tukutuku oqo, na ka e kaya vua na Kalou, soli vei Jisu na itukutuku oqo, ena ka e tukuna vua na agilosi na ka me vola. Au sa kila na bula mai Leotisea, oqo na itukutuku e tukuni vei Leotisea, na 15 kei 16. Au sa kila nomu cakacaka Leotisea, o sa sega ni batabata se katakata, au vinakata mo batabata se cava? Se katakata. Kena ibalebale, e gadreva tiko lomalagi me kaya vei Leotisea, bula ga ena dua na bula. Rogoca, kaya tiko na itukutuku oqo: Ni ko sa katakata vakalailai ga, ka sega ni batabata se katakata, kau na cava? Luaraki iko mai na gusuqu. Dua na ka levu, ni dua na ka e lomaloma ca, eda sega ni marautaka, ka ga ena basika kina, eda na vinakata meda luaraka laivi tale mai. Dua na ka e luaraki mai, e sega ni marautaki, sega ni ka vinaka. Qo na bula e bula tu kina o Leotisea, kemuni na wekaqu lomani. Au gadreva wale ga, na cava na vuna e basika tu kina na vakanananu oqo, baleta ni tovolei me veidutaitaki vata na ka e yaco tu mai Leotisea ena gauna oya. Qo na vurevure ni wai au a kaya tiko, koya e vakarautaki mai na qele, qai mix vata se waki vata kei na dua na mataqali wainimate era vakarautaka ena gauna oya, e solia vei ira na Kalou na kena vuku. Qo na paipo ni nodra wai e curu mai ena loma ni qele. Vaka ga na PVC vulavula ko sa vagataki tu edaidai na noda veivale me kauta mai na meda wai. O ira ena gauna oya, e se sega na polythene ko tiko nikua se na PVC, na medra wai era vagataka na qele, e mix-taki vakavinaka me vaka na irairai ni paipo, qai biu, qai bulu ena loma ni qele. Qo, raica mada na kena irairai, ko qo sa via rairai toka, da raica yani cake. Na vuku ni tamata e solia na Kalou ena gauna oya, me rawa ni maroroi mai na wai eke, me batabata vinaka tu mai. Da raica mada na vanua e lako mai kina na iso ni wai. Qo na koro, au tabaka vakalekaleka wale ga, qo dua na veimama ni koro mai Europolis. Na source ni wai koya me lai ciqoma tiko Leotisea, e lako tiko mai Europolis. Na vanua e lako tiko mai kina e sega ni vanua lekaleka, e vanua balavu, e vanua yawa. Keitou lai vakadinadinataka ni da yaco i Europolis, kemuni na wekaqu lomani, Raici ira na wekada na dau saravanua, era gole mai vakamataka lailai. Qori na vei spring, na wai, na tobu, na wai era vure mai, wai katakata. Era tu mai Hierapolis, era gadreva mera gole mai na gauna ni batabata levu, era dau gole mai ke mera mai vakakatakata tu kina. Toni tu kina na yavadra. Era dau vinakata mera mai silima tu ena koro levu oqo, se na yasa ni koro levu oqo o Hierapolis. Na keitou yaco yani, sa tukuni tiko vei keitou na levu ni via rauta tiko ni 10 vakacaca na spring e babasika ga mai ena loma ni koro levu oqo o Hierapolis. Na ka au vinakata meu kaya, tukuni tiko ni gauna sa qai lai yaco kina, qo me yaco sara i ra, muana sara i ra ya e tiko kina o Leotisea. Ni dodo mai na wai, na kena cici tiko mai, baleta ni donumaka mai eso na spring ko tiko qo mai Hierapolis. Sa vaka e katakata na wai, qai lai vagataki mai Leotisea. Era sa vakila ni wai sa sega ni gunu vinaka. Sa veisola tiko kina na katakata. Sa sega ni ka e marautaki. Sa vakaraitaka tiko oqo na bula e tu mai Leotisea, e vakamatanataka tiko na bula ni kena lako tiko yani na wai mai na so ni wai e batabata ni sa lai yaco i loma, sa vaka e sa lai vesuki tu ena vanua sa lai veisola tiko kina na katakata vata kei na batabata. Ni qai lai basika na vanua lai gunuvi kina, sa sega ni daumaka na wai oya me gunuvi. Na tikina bibi au gadreva me rawa ni da raica. E kaya tiko na iVola Tabu, e kaya tiko o Jisu, au sa kila na nomu cakacaka, Leotisea. Kemudou na nodatou vuvale na isoqosoqo lotu e Cabramatta. Qo na itukutuku e kaya tiko vei kedatou ena yakavi edaidai. Ni tou gadreva me tou take ownership taka na vakasama levu oqo. E kaya tiko mai lomalagi ni vakacakulea tiko na nodatou bula, e kaya tiko, au kila tiko na nomu bula, nomu cakacaka, nomu itovo, na veika o dau vakayacora. E sega ni vosa tiko eke o Jisu me baleta na noda cakacaka vakaisoqosoqo lotu se na noda cakacaka vakamatanitu. Cava na ka e kaya tiko eke o Jisu? E vosa tiko eke me baleta na noda bula vakacava? Noda bula vakayalo. Qo na vuna au kaya tiko kina, da raica na matai ni noda itukutuku ena bogi. E rawa ni da vunitaka na veika kece ga mai vua tale e dua. Ia vua na noda Kalou e sega ni dua na ka e vunitaki rawa vua. E tevuki tu me vaka e dua na ivola na noda bula kece ga na tamata. Na noda ivakarau ni bula vakayalo. Qo e ka daumaka e vinakata o lomalagi me da tiko ena bula oqo. Ke me da katakata, kevaka e sega me da cava? Me da batabata. Ia me da kakua ga ni cava? Sega ni katakata, au sega ni cava? Au sega ni batabata, au qai tu ena cava? Tu ena veimama, na bula veilaroi. Au sega ni dina meu dina sara. So na ka e dau gadrevi mai me vakayacori, au sega ni commit sara. Vaka au rai tu ga, vaka au taroga tale e levu na ka. Okay? Na bula vaka-Leotisea, koya oqo, koya sega ni vinakati, e sega ni gadreva tiko o lomalagi me da bula tiko kina. O lomalagi e gadreva, kevaka au sega ni katakata, ia meu batabata. Meu batabata, baleta na bula e vinakata o lomalagi, na bula ga, ena bula e dua. Sega ni rua, sega ni veimama. Sa rui ka bibi nodatou tovolea me tou raica ena bogi edaidai, kemudou nodatou vuvale. Vakasama levu gadreva o lomalagi me da tovolea na noda igu taucoko, me da kerea vua na Kalou, Turaga ni vukei au, baleta na lomalagi sa na tu vakarau me veivuke niu tu ena bula batabata. Qo na vuna e yaga kina o Jisu. Qo na vuna e mai mate kina o Jisu, me vueta e dua na bula e tu ena bula batabata. Noqu veisureti ena bogi edaidai, kua ni daru tiko ena bula veimama. Baleta cava? Na bula veimama na bula ni luaraki. Ni tou toso ena bogi nikua, ena Kalatia na wase e 5 na tikina e 19 kei 21. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago ka sa vaka oqo: a dau veibutakoci, na dau dara, na ivalavala tawa savasava, na dau garogaro. Na cava tale? Tikina 19 kei na 21. Na dau soro ki na veimatakau, na dau caka isausau, na dau veicati, na dau veileti, na veiqati, na dau cudrucudru, na veiba, na veisei. Cava tale? Na veisei vakavuravura, na veisei ni lotu. Cava tale qai tukuna na itukutuku oqo? Na dau vuvu, na dau mateni, na dau marau vakalialia. Kei na veika sa vaka kina, veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, me vaka au sa tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira era sa cava? Kitaka na cava? na veika oqo. Oqo na bula vaka-Leotisea. O Leotisea e bula tu ena veitovo ni bula au tukuna tiko mai oya. Gadreva o lomalagi meda bula ena dua na bula, vagalalataki keda mai na veitovo ni bula oya. Baleta kevaka e dua e bula tiko na veitovo ni bula oqo, lomalagi sa sega tu ga. Au dau tukuna, dau ka ni veiwelitaka na vosa oqo, ni dau wilika na tikina oqo, sa rawa beka ga o lomalagi vatukoula. Lomalagi mai cake, sa sega tu ga. E bale, na tovo ni bula, ni da batabata, ni da vakila na noda malumalumu. Turaga, qo noqu malumalumu. Turaga, qo noqu leqa. Au vakila niu dau malumalumu vakawasoma tiko kina. Ni vukei au ena malumalumu oqo, ena batabata oqo, meu rawa ni yaco meu katakata vakaoti. Niu tu vata kei kemuni. Kua niu tu ena bula oya, qai pretend-taka tu ni set tu na ka taucoko. Okay? E na vuna o Leotisea, e dua na matanitu tu da vulica, sega na leqa. Okay? Set, set tu. Levu na gauna dau tarogi vei keda, ei, vakacava? O set tiko, set tiko. E vinaka me set dina tiko. Se vakacava? Kitaka, to practice, na vosa na kitaka o basika tiko eke. To practice, that is, perform repeatedly or habitually. By implication, to execute, to accomplish, commit, teach, do, exact, keep, require, use, arts. Au marautaka na vosa oqo, na baleta na itovo ni bula oqo, kevaka sa vuki vakayacori tu na ibalebale ni tukutuku oqo. Qo na bula ni dua vei ira na itovo ni bula oqo, au sa cakava wale tiko ga na veigauna kece ga. Au sega ni veisau rawa. Sa sega ni qai, qo na bula e vinakata o lomalagi me kakua ni da cakava, me rawa ni da yaco me da vakadonui kina vua na Kalou. Cava na ka e yaco tiko eke? Qo na ivalavala ca ko e sega ni marautaka na Kalou, ka ra bula tu kina o ira mai Leotisea. Tikina 14 ni Roma 7. Ni da sa kila sa ka vakayalo na ivunau, ia ko i au, au sa cava? Vakayago wale ga, kau sa volitaki ki na ca. Au a vakaraitaka tiko vei kemuni na icaca ni koro makawa mai Roma ena bogi. Na bula mai Roma, levu na gauna, ena kena sagai tiko na bula vakayalo, sega, era bula tu ga ena bula vakayago. Nodra bula na Isireli ena veigauna sa oti e vaka tu oqo. Oqo na vuna e kaya tiko kina o koya, ni da sa kila sa vakayalo na ivunau, baleta na ivunau ni Kalou e gadrevi keda, e tuberi keda me da cakava na veika e vaka na loma ni Kalou. Qai kaya tiko o koya eke, ia o yau, au vakayago wale tu ga, kau dau volitaki vakalevu ki na ca. Noda itovo ni bula na tamata ya, eda dau volitaki vakararawa ki na ca. Dina se lasu? Io, baleta ni da bula tiko ena kena vuravura. Da sega ni galala mai kina. Ena vanua eda tiko kina, vanua beka ni cakacaka, koronivuli vei ira na luveda, na vanua taucoko eda tiko kina, e tiko taucoko kina na ivalavala ca. E sega ni rawa ni dua e kaya ni se vanua e tiko kina e sega kina ivalavala ca. E levu sa via drotaka tiko na lotu me nanuma tale dua tale vanua me rawa ni lai bula marau kina. Ena vuna au kaya tiko na matai ni nodatou tekitekivu, ni o lako mai loma ni lotu oqo, kakua ni vakaraica na tamata. Baleta ni da tamata taucoko, da sasaga taucoko tiko meda yaco i lomalagi. Noda qaqa, noda vakaraici Jisu tiko vakalevu. Ena veisautaki na noda itovo, noda ivakarau. Baleta noda itovo ni bula oqo, au volitaki tu ki na ka ca. Tikina e 18 ni Roma 7. Niu sa kila sa sega sara ni tiko vei au na noqu itovo vakayago e dua na ka cava? Rogoca, e kaya tiko o koya eke, ni tovolea me vakailova na nona bula taucoko, tevu mai buradelana, yaco na nona quri lasawe, e doudou na tamata ni Kalou o Paula me kaya vaka oqo, admit-taka eke o koya, kaya o koya na tikina 18 ni Roma 7. Niu sa kila sa sega ni rawa ni tiko vei au ena noqu itovo vakayago e dua na ka vinaka. Ni sa tiko ga vei au na vinakata na ka vinaka, ia na kaukauwa meu kitaka kina, qai cava? Au sega ni kunea. E dau tarai au na vakasama levu oqo. Baleta oqo noqu bula. Oqo na nodaru bula. Levu na gauna dau tu na noda ituvatuva, da dau tuvana vakavuvale me da dau sasagataka me rawa ni da rawata. Sega ni rawa. Da sasaga, da sasaga tale, sega ni rawa. Ya na vuna ka tiko kina o koya, baleta na kaukauwa meu rawata kina na veika oqo, e sega. Niu saga taucoko, sega, na itovo vakayago e basika tu ga mai. E votu mamaca tu ga na itovo vakayago. Na itovo vakayago e kabiti au tu na veigauna taucoko. Oqo na vuna ka tiko kina o koya, ia na kaukauwa meu rawa niu qaqa kina meu cakava na veika vakayalo, e sega vei au. Na kaukauwa meu rawata kina e sega vei au. Au marautaka na tikina e tarava, na Roma na wase e 7, ni 19 kei na 21. Ia na ka vinaka kau sa vinakata, au sa sega ni kitaka. Ia na ka ca kau sa sega ni vinakata, au sa cava? Au kitaka ga. Noda itovo ni bula na tamata oqo, se vakacava? Da vinakata oqo, ia sega. Oqo na bula vinakata me da rawa ni raica na itovo ni bula e basika tiko mai Leotisea. Rogoca qai kaya na tikina e 20 kei na 21. Ia kevaka kau sa kitaka na ka kau sa sega ni vinakata, sa qai sega ni koi au dina ka kitaka na ca. Na ca ga sa tiko vei cei? Vei au. Tukuna qai kaya na tikina e 21. Ia kau sa kunea kina e dua na ivunau sa tiko kina vei au na ca, niu sa via kitaka na cava? Na ka vinaka. Ena vuna kemuni wekaqu lomani, na qaqa me rawata kina e dua e bula tiko ena isoqosoqo lotu e Leotisea, me rawata na qaqa me rawa ni cakava na ka vinaka, e rawa taudua ga vei Jisu. E rawa taudua ga vei Jisu. Baleta o koya e tu vua na veika kece ga, na iwali ni nomu leqa. Veika taucoko e daru dau lomaleqataka. Veika e daru vakila ni daru dau malumalumu kina. O Jisu na kena iwali kece ga. Rogoca na tukutuku e basika tiko eke. Tikina e 25. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Rogoca na ka e kaya o koya. Ia sa qai vaka oqo, au sa qarava na ivunau ni Kalou ena lomaqu dina. Ia na ivunau ni valavala ca ena cava? Noqu itovo vakayau. Na leqa levu, kaya tiko eke o Paula, na leqa levu nei Leotisea, na vosa oqo au toqa tiko oqori na cava? Na yau. Na yau. Ena vosa vaKiriki, na ego. Basika tiko kina vakasama levu oqo, rau mani vata kina e rua na vosa, na autos, egos. Cava na ibalebale ni tukutuku oqo? Na vakanananu oqo. Left on my own, without the help of the Holy Spirit, on my own, the only thing I can do is keep the law in the mind, but in the flesh, I keep in sinning. Qo na ka e yaco tiko na noqu bula. Au gadreva ga meu tu ga vakataki au. Au sega ni gadreva tale e dua na veivuke ni Yalo Tabu. Au ga meu cakava tiko na ka au vinakata meu cakava. Ena noqu vakasama au kaya tiko niu maroroya tiko na ivunau. Ia na noqu itovo, au cakava tiko na ivalavala ca. Rogoca. Qo na ibalebale tukutuku, biuta duadua tu, sega ni vukei mai vua na Yalo Tabu, tu duadua tu. Kau sa rawa ga ni maroroya na ivunau ena noqu vakanananu, ia au vakayacora tiko na itovo vakayago. Qo e rua na itovo rau veimecaki tiko, eda na sotava tiko ena veibula ena veigauna taucoko. Tovo vakayago kei na itovo vakacava? Tovo vakayalo. Flesh vata kei na spiritual. Rogoca na ka e kaya na tikina e 7 ni Roma 8. Ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou. Ni sa sega ni vakarogoca na ivunau ni Kalou. Ia sa dredre sara me cava? Me vaka kina. Dua na gagadre levu ni Kalou, ni tou toka tu yani ena veigagadre me baleta tiko na sasaga ni vakavakarau e tu mai ena yabaki vou. Na veimalumalumu taucoko tou gadreva me tou vakatusa rawa, me tou kaya vua na Kalou, Turaga, vukei au, baleta ni yaco mai na gauna oya, au sa tu vakarau me dua na nomuni dauniveiqaravi yalodina. Me rawa ni solia na noqu bula ena veiyasana cava ga o ni na kaciva kina na noqu bula, keirau beka vakaveiwatini se ratou na noqu vuvale. Au sa tu vakarau, baleta au sa gadreva me veisautaki na noqu bula vakaleotisea kei na bula sa mai vei kemuni. Filipai na wase e 3, tikina e 4 ki na 6. Ia ko i au, rogoca kaya tiko na itukutuku oqo. E dina, sa noqu na ka vakayago meu vakararavi kina. Kevaka sa dua tani sa nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago me vakararavi kina, au cava? Kaya o koya, au sa uasivi cake kina. Cava na vuna e vosa tu kina o Paula vei ira mai Filipai ena tikina e 4 ki na 6? Ena nona kaya tiko, sa wilika rawa tiko oqori na tikina e 4. Kaya o koya, o yau, e dina ni noqu na ka vakayago meu vakararavi kina, kevaka sa dua tani sa nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago me vakararavi kina. Kaya o koya, au sa uasivi cake. Baleta mai Filipai, dua na bula era dau bulataka tu ira na lewe ni lotu mai Filipai, na nodra dau boletaki ira, sakitaki ira na veika e tu vei ira. Qo na vuna qai toso yani o Paula me kaya vei ira, o yau qori. Bula qori o ni vinakata mo ni kaya tiko, au a bula tale tu ga ena bula qori. Ni keitou yaco i Filipai, me lai vakadinadinataki na dina ni ka e kaya tiko ke o Paula, Filipai e sega ni vanua rawarawa. Na koro mai Filipai. E dua na koro e kilai tani ena gauna sa oti na bai, na vanua e tiko kina, ena sauka na delana, e duatani na kena irairai vata na bula era bulataka tu na tamata era a bula tu kina ena dua na gauna. Bula ni boletaki ira, bula ni sakitaki ni veika vakayago, ka sa vaka e lala na Kalou ena bula vakayalo. Qori na caca ni vanua ni sarasara makawa, na ciata e tiko mai Filipai. Vanua era dau marautaka me ra mai vakalasai ira tu kina, se ra mai vakaoti tu kina nodra gauna, nodra iyau, nodra bula ena veika era nanuma me ra rogo tu kina, ka ra dau guilecava vakarawarawa kina na Kalou. Sega ni rawarawa ni da raica na ka e yaco tu mai Filipai, me tukuna vei keda na dina ni tukutuku. Rogoca qai kaya na tikina e tarava, tikina e 4. Au a cilivi, qo qai tukuna o koya, me tukuna vei ira mai Filipai, na ka taucoko ni dau kaya tiko ni boletaki kemuni ena bula ni, ena yasana vakayago ni lotu, o yau qori. Se o rawa ni kaya beka, o yau o cei, au a tekivu lotu mai, qo na noqu bula, na ka au cakava mai, noqu itavi loma ni soqosoqo lotu. Qo na ka e vinakata o Paula me kaya vei ira mai Filipai. Au a cilivi ena ikawalu ni siga, au a sucu me luvei Isireli mai na yavusa i Penijamini. O yau na Iperiu mai vei rau na Iperiu. Ena ka ni vunau, au Farisi. Tikina e 6, ena ka ni lomakatakata, au vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu. Ena veivakadonui sa yaco mai ena ivunau, au sa sega ni cala. Na cava na itukutuku e basika tiko eke? Qo na cava? Na yavu cala, wrong foundation. Ei? Au a kaya tiko ena bogi, kemudou na nodatou vuvale, ni gauna eda vinakata kina meda na lako ena ilakolako vou e gadreva o Jisu me rawa ni da cakava vinaka kina na lomana, vakauasivi na itavi levu e sa tu mai liu, kakua vakadua ni da dau sakitaka, ni da dau boletaka na noda bula vakalotu se o cei o keda ena dua na gauna. Baleta ni gauna ga eda dau laveti keda kina, oya na vanua eda dau doka ulu sobu kina ena noda veiwekani vata kei Jisu. Laiva tiko na Kalou me liu tiko ena veiyavu kece ga e kilai keda tiko kina o koya ena ilakolako ni bula oqo. Tikina e 6 ni Joni na wase e 3. Sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, ia sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Qo na vosa e kaya tiko o Jisu vei Nikotimo. Baleta o Nikotimo e lako tiko mai vei Jisu, nodrau mai veitalanoa, e lako tiko mai ena yavu cala, ena bula vakayago, na ka e nanuma tiko mai o koya. Qai rau mai sota vata kei na ka e tukuna vua o Jisu. E vakanadaku o Nikotimo, e sega ni veisau rawa. E sega ni veisautaki rawa na lomana. Sega ni rawa ni veisautaki iko vakai iko. O yau vakataki au, sega ni rawa ni veisautaki au. Nikotimo vakataki koya, sega ni rawa ni veisautaki koya. Talatala soqosoqo lotu vakataki koya, sega ni rawa ni veisautaki koya. Tuirara vakataki koya, sega ni rawa ni veisautaki koya. E gadrevi kina na kaukauwa. Dua na kaukauwa duatani. Kaukauwa ya sega ni lako tale mai na dua na vanua, e lako ga mai cake. E lako mai vua na Kalou. Batabata, valavala vakayago, oqo na vuna e kaya kina Maciu na wase 24, tikina 32. Ia ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca, cava na yaco? Ena batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Dina? Batabata na itovo vakayago. Ena vuravura eda bula tiko kina edaidai, sa na yaco me yali ga na loloma na ivalavala ca. Sa na levu na ivalavala ca, sa na yali mai na loloma. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na ka dou sa cakava vata tiko na nodatou vuvale. E dua na ka dau kauti keda vata mai na bula ni noda veilomalomani, vakauasivi ena bula ni kana vata, da mai veikilai yalo kina. Na ka e tu vei keda da kauta vata mai. Na ka eda nanuma meda mai solia, eda sega ni mai solia tiko vei cei, eda solia tiko vua na Kalou. Na lomada vinaka eda na vakasaqara na ka vinaka meda kauta mai. Baleta ni da cava? Da sa vakila tu ena ka vinaka taudua e solia tu vei au lomalagi ena veigauna taucoko, sa i koya na bula e rawa tu kina na veika me sotavi tu kina na bula ni vuvale. Emeni? Baleta o koya e tu vua na veika kece ga. Au, ena buna, au vakavinavinaka tu kina na bula ni soqosoqo lotu oqo. Dina se qai mai kava tiko ni nomudou Siga Tabu oqo, au sa vakavinavinakataka tiko na loloma e basika tiko eke. Dina dou, au vakaraica tiko vakamalua na noqu mai tiko oqo na itovo e tiko loma ni soqosoqo lotu oqo. Au via vinakata, vakavinavinakataki kemudou na veiliutaki, kemudou na lewe ni lotu. Noda dau daliga rogorogo, noda dau vakasama, e dau ciqoma na veika e dau tukuni yani. So na gauna e dau tukuni yani se yawa tu mai, so na gauna sotavi tu so na leqaleqa noda ituvatuva. Ia ni da biuta vakatikitiki me liu ga na Kalou, oya na loloma. Ni da vinakata me liu ga na ka e dodonu me liu. Ia noqu masu me kakua ni yali, ni me levu me ra na mai raici Jisu, me levu na yalo ena rawa tiko i ke. Vakauasivi na yabaki vou, ena ka ena raica tiko lomalagi na bula ni loloma, sa i koya na iyau levu taudua me qaqa kina e dua na isoqosoqo lotu. Baleta oya na bula e yali tiko vei cei? Vei Leotisia. Na loloma taumada sa yali mai vei Leotisia. Me bera niu tini ena otioti ni vica na slides ena yakavi edaidai se na bogi nikua. Efeso na wase e 5 tikina e 11. Ia dou kakua ni malele vata kei ira sa dau ia na ivalavala butobuto sa sega ni yaga, ka dau vunauci ga. Okay? Na itovo vakayago sa i koya na ivalavala ni butobuto. Kena ibalebale me da veivakasalataki tu ni dua e sotava na malumalumu, tukuni vakadodonu vua na kena itautau me ciqoma o koya na veivakavulici. Se vakacava? So na gauna noda rai mada ga ni lotu ni dua e cakava tu dua na malumalumu, noda dau rai levutaki koya, sa iotioti tale ga ni nona lako mai valenilotu. Na rai wale ga ni matada, noda body language, facial expressions. Sa nuitaka ni sa na basika na loloma ko e gadreva na Kalou, sa na yali na veitovo ni bula taucoko oya. Matai ni Cesalonaika na wase e 5 tikina e 5. Oi kemudou kece ga na cava? Dua na ka me tou marautaka, na ka e kaya tiko o Paula, vinakata me tukuna vei ira mai Cesalonaika, na vuravura era bula tiko kina, na vuravura ni lotu ena gauna oya. Kemudou na isoqosoqo lotu mai Cesalonaika, mo dou kila tiko ni o kemudou na gone ni rarama kei na gone ni siga. Eda sa sega ni gone ni bogi se gone ni cava? Gone ni butobuto. Emeni? O ni vinaka vakalevu. Keda eda marau ni da vakatokai me da gone ni rarama. Ni dua na ka tale ni keitou yaco vei au mada ga, ni keitou yaco i Cesalonaika. O Cesalonaika e vaka e duatani taudua vei au mai vei ira na veikoro tale eso. Cesalonaika o koya e tiko tale ga i Kirisi. Na bula e tu kina, na bula mamarau ni tamata, na veika e yaco tu kina ena icaca ni koro makawa kei Cesalonaika, Cesalonaika Vou sa tiko ena yasana kadua. Ni da yaco yani da lai raica tu na bai ni koro. Dua na ka noqu lai qoroya tu, na bai ni koro kei Cesalonaika, kemuni wekaqu lomani. Raica qori na bai ni koro mai Cesalonaika. Vakadomobula na nodra tara cake na bai ni koro oqo. Tara cake na tamata. Au kaya tiko vakavica na veigauna ni soqoni sa oti, sega ni caka ena misini. E cakava sara ga na liga ni tamata ena vuku e solia vei ira na Kalou. Raica oqo. Kena irairai oqo. Oqo na bai ni koro mai Cesalonaika. Keitou yaco i Cesalonaika, kaya sara na tour guide, kemudou na italatala. O Cesalonaika nikua, kevaka dou vakila, e bula taudua tiko ga kina na lotu vaKarisito. Ira taucoko na lotu Muslim era tu eke, vakau taucoko vakadua i Taki. Qai tukuni vei Taki, solia taucoko mai vei keitou na lotu vaKarisito era tu i keri, me ra gole taucoko mai Cesalonaika. Keitou sega ni gadreva me dua na Muslim me tiko i ke. Da lako ena veivanua duidui eso, Taki, o Kirisi, da lako i Ijipita. O Ijipita, e 90 na pasede na lewe ni vanua mai Ijipita era lotu Muslim. 10 ga na pasede na lotu vaKarisito. Ni da yaco i Taki, e 99 na pasede na lotu Muslim. E 1 ga na pasede na lotu vaKarisito. Ni da gole yani na loma ni veikoro levu, sa voleka ga ni veivolekati ga na nodra mosque. Ni dau yaco me ra laga sere mai, sa da sosa ga, da sa sogota ga na daligada. Cava nodra ivadi kaukauwa ira? Era vinakata tiko ira me vakarusai, me vakawabokotaki na lotu vaKarisito ena vuravura. Qo na vuna e vakananumi keda tiko o lomalagi, nona itukutuku vei ira mai Cesalonaika. Baleta o Cesalonaika e kunei tani kina na kena dau vinakati me laveti na dina, me ra ni ra vakila ni o ira gone ni rarama. Qo na vuna e duatani taudua kina o Cesalonaika ena vanua era tiko kina. Au sa nuitaka ni na rai mai na Kalou ena vanua e biuti kedatou kina, ena vanua e vakatabuya na Kalou me mai yaco tiko kina na lotu. Ni na laurai na isoqosoqo lotu oqo o Cabramatta kei na vanua e tiko kina e duidui mai vei ira tale na veilotu tale eso. Baleta na cava? Baleta o keda eda gone ni rarama, eda gone ni siga. Eda nona na Kalou. Sa na yaco me na lako tani na itovo ni bula oqo, the lukewarm Christian. Sa na sega ni laurai vei keda na bula ni veimama, na bula ni luaraki. Sa na sega ni dua e dabe tiko ena dela ni bai. Tamata taucoko ena bula ga, ena bula e batabata. Baleta ya na itovo e gadreva lomalagi me rawa ni qai cakava kina na veisau, ni da vakadinadinataka ni tu vei keda na itovo vakayago. A cava na bula katakata? Sa i koya noda sa gadreva me cakava lomalagi na veisau. Na cava na bula katakata? Qo na itovo ni bula katakata ko gadreva lomalagi me vakaisulumi kina e dua. Ko e tiko na tikina e 22 ki na 23 ni Kalatia 5. Ia na vua ni Yalo Tabu na cava? Na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta. Rogoca qai kaya na kena ikuri, na yalomalumalumu, na ivalavala malua, sa sega na ivunau, sa cava? Cudruvi kina na veika oqo. Sa lai, au tiko mai bati se qai matai ni yabaki noqu veiqaravi mai Rakiraki. Ratou qiri mai na italatala soqosoqo lotu veiqaravi ena soqosoqo lotu mai Rakiraki Central. Ratou tukuna mai, talatala, kerekere mo lai cakava mada dua na veibulu ena loma ni koro mai Narewa. Narewa rau veivolekati tu ga kei Navuvuni. Oti tale e dua na siga ratou sa qiri mai na ganena na marama oqo, ratou tiko mai Waiyavi, soqosoqo lotu mai Waiyavi. Talatala, keitou kerea mo mai cakava mada na veibulu. Keitou sa yaco yani na siga ni veibulu. Au sa lai rogoca sara, au sa tekivu me vakatututaki na nona bula na marama oqo. Veika taucoko, e dua na marama e vosa tiko, sa sega ni voleka ga ni sega ni tukuna rawa na ka e tukuna, na nona sa tagi tu ga. Baleta na nona itovo ni bula na marama oqo ena loma ni koro. Na veika taucoko e yaco tiko loma ni koro oqo mai Narewa, e mositi ira, e sega ni dau lekaleka na ligana oqo na marama oqo. Ni dua na vanua e leqa mai, o koya na imatai ni tamata me dodoka na ligana. Kevaka e tiko o koya na ka e tu vua e solia vua na Kalou me rawa ni veivuke ena vanua oya, e sega ni bera me dau dodoliga me solia na ka e rawa ni nanuma me solia, ni tu vua na ka e gadrevi mai. Mai tagilagalaga toka na buni gone oqo, na vaka toka tu o koya. Na veika taucoko cakava tiko loma ni koro oqo, e sega tale ni dua mai na gauna o bula mai kina me vakataki iko na ka o cakava eke. Keimami sa na mistaka sara ga na itovo ni bula e solia na Kalou vei iko na nomu mai biu ena loma ni koro oqo. Mai vosa tu o ganena, qai kaya tiko o koya, vakapasedetaka o koya na nona bula. Tukuna o koya, nona bula vakayago e 50 na pasede. Nona bula vakayalo e 50 na pasede. Na ka e vinakata me kaya o koya, nodratou raica tiko o ratou na nona bula vakayago vata kei na nona bula vakayalo, e sega ni tu ena vanua eratou nanuma o ratou me rawa ni tu vakavinaka kina, me cakava tiko kina na inaki ni Kalou. Ia, qo na vuna au marautaka na ka au vinakata meu kaya oqo. Levu na gauna eda dau raica tu beka na nodra bula tale eso, e sega beka ni ra lotu vinaka sara mai me vakataki keda. Ia na veitovo ni bula oqo era vakasulumi ira tu kina. Koya na loloma e dodonu me laurai vei keda na lewe ni lotu. E so vei ira oqo era bula tu ena bula sega soti ni da raici ira, me dau beci ira tu. Na loloma e tu vei ira, era tu sara tu ena dua na tovuka ni bula i cake. Koya e gadreva na Kalou me rawa ni laurai vua e dua e kaya tiko ni lotu vaKarisito. Dua na ka noqu marautaka, au kaya, au sega ni kila na nona last moment o koya. Na bati na Kalou solia vua dua na gauna me tauvimate tiko kina. Au sega ni kila, I don't know her last moment. Na nona sa vakatusai koya vua na Kalou na veika taucoko ena nona bula. Ia dua na ka e kilai tani loma ni koro oya. Dina sega ni laurai na nona itovo ni o koya e dua na lewe ni lotu ni Kavitu. Ia na nona itovo ni loloma, na nona itovo ni dau veivukei, na nona yalomalumalumu, era sega ni guilecava vakadua, era veitagici taucoko kina loma ni koro oya. Baleta na nona itovo ni loloma na marama oqo. Kevaka e dua na ivau vinaka sara, koya na vua ni Yalo Tabu, koya gadreva me kau tani kina na itovo ni bula vakayago, sa i koya me liu taudua na loloma. Sa na liu na loloma, sa na lutu ga mai na ka e dodonu me lutu. Tikina e 12 ni Joni 14. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, ko sa vakabauti au, ena kitaka tale ga na cakacaka au sa kitaka. Ia ena kitaka na cakacaka e uasivi cake na ka oqo, ena vuku niu sa lako vei cei? Vei Tamaqu. 17, ka so vei ira na nona tisaipeli, ena wase 16 ni Joni, era kaya kina vakai ira, a cava na ka oqo ka kaya vei keda ko koya? Sa vo e lailai dou na qai sega ni raici au, ka vo tale e lailai dou na qai raici au, ka niu sa lako vei Tamaqu. Au toso ena vakanananu gadreva me tou tini kina edaidai, na tikina e 8 ni Taito na wase e 3. Sa dina na vosa, ia kau sa vinakata mo dou vakadinadinataka tiko ga na ka oqo, me ra gumatua ni kitaka tiko na ivalavala vinaka ko ira era sa cava? Rogoca oqo. Me ra, na dua na vakamamasu e kaya tiko na itukutuku oqo. Sa dina na vosa, kau sa vinakata me vakadinadinataki tiko ga na ka oqo. Me ra gumatua ni kitaka tiko na ivalavala vinaka ko ira era sa vakabauta na cava? Na Kalou. Sa vinaka na ka oqo, ka yaga vei ira na cava? vei ira na tamata. Vuravura nikua sa wawa tu. Nodatou veiyasa ni koro, meu kaya tale, sa wawa tu. Lomalagi sa wawa tale tu ga. O cei ena vakaio vei Jisu me duavata, me rawa ni laurai vei keda na itovo ni bula oqo, me rawa ni levu na yalo era vakalesui me ra nona na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Ena tikina e 1 ni imatai ni Cesalonaika 3, kemudou na nodatou vuvale, meda tini kina edaidai. Keitou sa sega ni mudu ni nanuma nomudou cakacaka ena vakabauta, kei na nomudou oca ena loloma, kei na nomudou vosota ena inuinui vua na noda Turaga ko Jisu Karisito, ena mata ni cava? Ni Kalou ko Tamada. Dua na ka au marautaka, volavola tiko o Paula, dua vei ira na prison epistles, na ivola ni imatai ni Cesalonaika na wase e 3. Kaya tiko o koya, dou nanuma tiko mai Cesalonaika, keitou sega vakadua ni mudu ni nanuma tiko nomudou cakacaka ena vakabauta, kei na nomudou oca ena loloma, kei na nomudou vosota ena inuinui vua na noda Turaga o Jisu Karisito, ena mata ni noda Kalou ko Tamada. Dou nodatou vuvale, da kua ni guce na cakava tiko ga na ka vinaka ena veigauna kece ga. Baleta ni da na tamusuka na kena isau ena siga ena lesu mai kina o Jisu. Ni vakarau me ratou na gole mai na matasere, batabata sa i koya na itovo vakayago. Katakata, cakacaka ena vakabauta. Katakata kei na batabata sa i koya na bula ni muri vunau. Meu tini ena vakanananu bibi oqo ni ratou gole mai na matasere. Roma 9:30 kei na 32. A cava meda qai kaya? O ira na veimatanitu tani, o ira era sa sega ni muria na veivakadonui, era sa yaco me ra vakadonui ni ra sa vakadonui ena vakabauta. Ia ko ira ga na Isireli, o ira sa muria na ivunau me ra vakadonui kina. Ena vuku ni cava? Ni ra sa sega ni muria ena vakabauta, ena cakacaka ga ni vunau, ni ra sa tarabe ena vatu e dau veivakatarabetaki. Rogoci au, ni vakarau meda rogoca na sere ena bogi edaidai, ena tikina e 33, me vaka na ka sa volai: Raica, au sa tauca mai Saioni na vatu e dau veivakatarabetaki, kei na vatu ni veivakalomacataki. Ia ko koya yadua sa vakabauta, ena sega ni cava? Ena sega ni vakamaduataki. Na Kalou era dau maroroi ira ga na nona tamata era vakabauti koya tu. Na leqa levu nei Leotise na nona sa tawa vakabauta na Kalou. Nona sa boletaki koya. Sa sega ni qai nanuma tale e dua na ka me ka levu vua. Sa ka levu vua na nona bula ena veisiga kece ga. Sa ya na vuna e rawa ni da guilecava kina na veika e kacivi keda kina na Kalou. Ni da nanuma na veika me baleti keda ga, ka da guilecava na veika me baleta na Kalou. Rogoca mada na itukutuku ena sere. I've made promises I could not keep, and I've said some things I didn't mean. And with good intention, I've given my word, and when it fell through, it caused much hurt. I met a Savior who said, "Trust in me. I'll never leave. Where you are, there I'll be." He's always been there, right by my side. He stood the test of times. My God has been faithful. He's always the same. Though I have failed him time and again, his love remains. He is unchanged. Though I may stumble and cause him much pain, he's always there when I call his name. My God is true. My God is able. My God is faithful. Just as Abraham and Sarah, who were promised a child, when it seemed a trial of faith. Three Hebrew boys who would not bow to the king who said, "I say for now." They were not burned as they shouted that day, and this is what they had to say: "My God has been faithful. He's always the same. Though I have failed him time and again, his love remains. He is unchanged. Though I may stumble and cause him much pain, he's always there when I call his name. My God is true. My God is able. My God is faithful. Through joy or through pain, sunshine or rain, my God is faithful. My God is faithful. My God is faithful. Kerei keda kevaka e rawa ni da tu cake taucoko me dua na noda masu. Sa dina sara Turaga. Our God is always faithful. Dina tu ga ena veigauna kece ga. Ni dua e sotava na dredre, o ni sega ni yali, o ni voleka vua. Nona tagi na tamata ivalavala ca, e voleka o lomalagi. E yalodina o lomalagi me sotavi koya, me vueti koya, me tabei koya, me vakila ni o koya e ka talei ena matana ena veigauna kece ga. Oya na neimami Kalou. Kalou e dau loloma. Kalou e sega ni dau yawa vei keimami ni keimami vakila ni neimami malumalumu, ni keimami dau batabata vakayalo. O ni dau gadreva mo ni kauta mai vei keimami na veisau. O ni gadreva me keimami bula ena bula e katakata vakaoti. O ni sega ni gadreva me keimami bula tu ena bula veimama, baleta oya na bula ni luaraki. O ni gadreva Turaga me keimami vakadeitaki keimami ena dua na vanua me yaga kina na veivueti. Ni keimami kaci yani ena loloma, o ni na rogo mai vei keimami, baleta o ni sa yalataka oti tu. Na vakalevu Turaga, na nomuni sa rawa ni vukei keimami tu, baleta na bula vakaleotisea sa bula tiko ni soqosoqo lotu ena otioti ni gauna oqo. Keimami sega ni cakitaka rawa ena neimami bula Turaga, neimami tovo, neimami rai, neimami vakanananu, na veika keimami dau kania, na veika keimami dau gunuva, na vanua keimami dau lako kina. Keimami sega ni galala kina Turaga. Ia keimami sa masu edaidai, keimami kerei Jisu, Turaga, ni voleka vei keimami. Kalou na Yalo Tabu, ni vakasinaita na neimami bula druka me vakatawani na saqa lala oqo, me keimami rawa ni cakava tiko kina na lomamuni. Naki ni dua na macawa oqo Turaga, me keimami raici keimami lesu tale, me keimami raica na veitovo ni bula keimami malumalumu kina. Ni vakarau me keimami na domo vata, liga vata, yava vata, daliga vata, mata vata, ni kena vakayacori na inaki ni lomamuni. Ena soqoni o ni kaciva kina na vuvale oqo, na isoqosoqo lotu oqo, e vaka e dua na bikini, e dua na vale ni cina, me ra vakabulai na yalo, me ra mai raici Jisu tale ga vei keimami, me ra waraka tale ga na nomuni lesu mai. Na vakalevu na nodratou bula na lewe ni lotu, na vakalevu na nodratou bula na duru ni lotu eratou tiko na isoqosoqo lotu oqo. Vinaka vakalevu na veivakasalataki, vinaka vakalevu na yalo, vinaka vakalevu na veika taucoko eratou vala tiko mai kina ena ilakolako oqo ena veigauna sa oti me yaco mai ke. Sega ni rawarawa. Na Kalou sa kilai iratou oti tu. Me ratou mai vakadinadinataka na yaga ni nodratou lotu ena veiqaqa ni masu eratou dau cavuta, ena kena vakasaqarai me dua na itikotiko ni lotu me rawa ni ratou mai lotu kina vakaveikoicini, vakayago, vakayalo me rawa ni taucoko kina na itosotoso oqo ni bera nomuni lesu mai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula lewe ni lotu yadudua, na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na yalo savu ni loloma. Vakatakilai tiko Turaga e dua na ka era gadreva tu mai, sa mai vakavotukanataki, ia sa basika tiko na bula ni loloma oya Turaga, me lako tiko ga me yacova nomuni lesu mai. Vakasukai keimami na nomuni loloma ena bogi edaidai. Voleka vua e dua na yalo, kevaka e vakila ni yawa mai vei kemuni. Rairai se qai rogoca vakadua na itukutuku oqo, Turaga ni voleka vua. Solia vua na vakacegu me kila ni tiko e dua na inuinui o Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, vakadewataki keimami tiko na yalo ni veilomani kei na cakacaka vata, me toso na cakacaka me vakatotolotaki na nomuni lesu mai, me keimami lai wili vata ena nomuni koro me tawamudu. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu, Jisu na iVakabula. Emeni. Kila ni da vakavinavinaka vakalevu ena vua na Kalou ena itukutuku eda sa bolei tiko kina ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena veika kece e vakayacori rawa. Dua na ka na noqu marautaka tiko na nodratou bula na veitamani. Ratou vakayagataki tiko ena cakacaka oqo. Sivu kei ratou na gone, mo dou kalougata tiko. Vinaka vakalevu na yalodina ni veiqaravi. Vakavinavinakataki ratou na misini, dau ni misini. Eratou vakayacora tiko. Sega ni dua na leqa ni noda cici ena yakavi nikua. Eda sa vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Sa vakavinavinakataki na itukutuku sa lako oti. Sa lako oti yani. Sa na qai vakatau vei keda eda vakarogoca. Meda qai digidigi vakavinaka kina ena iotioti ni gauna oqo. Au taura tiko kina na gauna oqo meu vakavinavinaka vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai ena mona livaliva. Vaka kina vei kemuni na lewe ni lotu ni tiko rawa ena valenisoqoni ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni digitaka mo ni vakarorogo ena yakavi edaidai. Sa nuitaka ni da na yaco vata tale mai ke ena yakavi ni mataka ena 7 na kaloko, me na mai vakuri tiko kina na noda soqoni. Dua na wekatakata ena vakarautaki tiko e tautuba qori, sa na kerei me da na vakawekatakata rawa ni bera ni da biubiu na valenisoqoni oqo. Kau nuitaka ni da na qai sota tale ke ena yakavi ni mataka ena nona loloma na noda Kalou.